aning na atay problema. Unsa man sad imong problema basi na ako'y matabang anak. Self problem ra. Kung unsa man gani imong problema, muagi ra na. Hay, kapuya na ay. Kaya ra lagi na nimo. May pakakabalo ka nga kaya nako. Ang ako nga maoy nagproblema. Wala gani kabalo kung kaya ba. Kung nagay kay problema, iampo ra na. Kay ato rang Ginoo muhatag og kasulbaran ana. Kapoy nakaayo ko. Ayo si kapoy. Ganahan na kaayo kong magpakamatay. Magpakaon ko og sawa. Ay, mabalik ko kay na ako'y nalimtan. Ay, nga nung mabalik man ka? Unsa man imong nalimtan? Magkuha ko og balon. Ay, nga nung magbalon man ka na, di magpakamatay magbalon. Alangan, kung madugay ang sawa, mapas mo ko.